Jadi guys, saya sebagai atlet Tartania ingin mereview roti yang diberikan Man Satu kepada anak-anak ya guys ya. Dia udah datang tapi gerbangnya ditutup. Kalau ini ya, kalau kita hitung-hitung kayaknya harga rotinya 1.800 perak atau 1000-an deh kayaknya ya. Ini bisa nggak ya? Iya. Guys, jadi ini tuh isinya pisang gitu ya guys ya. Rasanya gimana? Ya, first time. Sudah terlihat ya guys ya dari mukanya tuh rasa rotinya seperti apa, murahannya terasa. Oh my god, pasti tepungnya tepung kiloan. Oke, bye bye.